writer in Westlife baratubwira bati you fly without wings. Everybody's looking for that something. Buri wese arashaka icyo kintu. One thing that makes it all complete. Ikintu kimwe cyuzuza ibindi byose. You find it in the strangest places. Icyo kintu wagisanga ahantu hatazwi. Places you never knew it could be. Ahantu nawe utigeze umenya neza ko ushaka kugihasanga. Some find it in the face of their children. Bamwe bagisanga mu maso y'abana babo. Some find it in the lover's eyes. Abandi bakakibona mu maso y'abakunzi babo. Who can deny the joy it brings? Ese ninde wahakana ibyishimo cyiza? Nubona cya kintu cy'agaciro, nawe uzaguruka nta mababa. Oh. Some find you cheering every morning. Bamwe bisanga bagisangira buri gitondo. Some in the solitary night. Abandi bakakibona mu buzima bwabo bwa buri munsi. You find it in the words of others. Wanagisanga no mu magambo abandi babwirana. Aho buri murongo ushaka gutumurira cyangwa kwishima. Oh. You find it in the deepest friendship. Erega wanagisanga no mu bucuti bw'akadasohoka. Ikintu cyashimisha ubuzima bwawe bwose. You know how much that means. Nuko n'icyo byose bisobanuye. Maze ukabana cya kintu cy'agaciro. Nawe uzaguruka nta mababa. Bigaragara nk'ibidashoboka rero. Nkuko bigaragara. Ukwiye guhangana. Kuri buri nzira zose ugira. Kubera yuko ntawe uzi neza. Icyo ushobora kureka kikagenda. Maze ugasigara wuzuye. Rero kuri njyewe kubyuka ndi iruhande rwawe. Maze izuba rikarasa ndibona mu maso yawe. Aba nzi neza ko nshobora kubwira ko nkukunda. Ahantu aho ariho hose ndetse n'igihe icyo ari cyo cyose. Niko kantu gatoya nzi neza rwose. Ndetse ibyo bintu byose bikugira uwanjye. Ibyo bituma numva rwose meze nk'uri kuguruka nta mababa. Kubera yuko niwe cya kintu cyane cy'agaciro. Ubu ndi kuguruka nta mababa. Niwe hantu ubuzima bwanjye bwatangiriye. Ndetse ni nayo hantu ubuzima bwanjye buzarangirira. Ubu ndaguruka nta mababa. Kubera yuko nibyo byishimo wanzaniye. Ubu ndaguruka nta mababa. Oh. Jessica Bruce. Ni Ampasan TV. Stay blessed.